Tuberkulosis. Penyakit ini biasanya menyerang paru-paru, namun juga bisa berdampak pada bagian tubuh lainnya. Tuberkulosis menyebar melalui udara ketika seseorang dengan infeksi aktif batuk, bersin, atau menyebarkan butiran ludah mereka melalui udara. Infeksi tuberkulosis umumnya bersifat asimptomatik dan laten. Namun, hanya 1 dari 10 kasus infeksi laten yang berkembang menjadi penyakit aktif. Bila tuberkulosis tidak diobati, maka lebih dari 50% orang yang terinfeksi bisa meninggal. Kapsul Tebefin kini hadir membantu Anda dalam pemulihan dari penyakit tuberkulosis. Tebefin merupakan obat untuk membantu meredakan batuk berdahak. Diformulasikan dari beberapa tumbuhan alami yang berkhasiat yang bermanfaat untuk meredakan batuk berdahak antara lain, tumbuhan herbal mengkudu, jahe merah, dan bawang tunggal. Bisa juga untuk membantu Anda yang sedang mempunyai penyakit radang paru-paru. Produk Gria Herba diproses secara modern dan higienis serta dikemas dalam bentuk kapsul sehingga lebih praktis untuk dikonsumsi. Konsumsi secara rutin dan rasakan khasiatnya. Untuk informasi lebih lanjut dapat dilihat di deskripsi video. Dan kunjungi website resmi kami di griaherba.com. Dukung terus Gria Herba dengan share dan subscribe YouTube kami di Gria Herba Official. Salam sehat bersama Gria Herba.